Kawlgam နိုင်ငံရေး၊ US နိုင်ငံရေး၊ စီးပွားရေး gentheih genmawh open discussion ci ni. Denmark in Pu Trump in Lai Tin Ven bang gen ahi a, a Lai Tin pen kei muh pen ahih leh bel Mexico te maw, tariff kici ahi ve, a khawn maw, Mexico te 25% a lak pen, tua pen tun 25% tawh kisam nawn lo. Bang hang hiam cih leh Mexico te kiang pana demand a deih pen bang hiam cih leh leitung a sipuai sia khempeuh beng ahi zong, bangci dan zatui hoih lote maw, beng lam tawh kisai lamte ci mai ni, kansa tawh kisai nam a pawlpawlte pen Mexico pan hong lut in ah, gen a leinuai khawng pana meileng lam to uh ah maw, meileng hong lo to ke hong lut tam mahmah. Tua teng pen Trump in ah tua teng nong khawlsak ding uh hi, tua teng pen no i sepkhop kul hi, NAFTA tawh no nong panpih kul hi ci. Tua a cih pen Trump tawh Mexico President nu kiho in maw, kiho thei ahih cianga tua a kiho theih cianga tua le kha khat sung en pah lian ni. Mexico te na galkapte uh pen teng 10,000 hiam maw, 10,000 val deuh NAFTA tang koih to pah zihzah ding maw. A galkapte uh 10,000 val NAFTA koih ding. Tua hi kei le nidang a Mexico ten pen maw galkapte uh NAFTA tawh koih mel lo e, bang hang hiam cih leh NAFTA pen bangci dia, hua Sonora Norte hi cartel tuamtuamte ci ni maw, tua banga cartel migilote tam luai cianga tua pan galkapte uh pen a uang taka koih lo e, tun koih zaw ding ci maw. Tua teng tawh US le Mexico pen tua tariff a kici a khawn piahtana, a khawn kidona pen kha khat sung en kik phot ding maw. Ok, dena dotna lo ka sim khak lo om kha hia? A veka sim nuam e, dotna kici khempeuh maw. Dotna ahi limlim nak le sim khin nuam. Tua lo bang om lai hia? Lian Sen Sia Kim, US pan kiciahsak ding lakah Zomite tam i kihelna. Tua pen om hiauhiau a, Zomite bangzah tua ken thei keng in kihel ci. Zomite bangzah bel thei keng kihel ci, tua teng pawlkhat ten lai bang a ngah om ta maw, bang hiam cih leh notice om ta. Tua kihel, tua bel a huampi a ama US a kiom in a, a hiang a bangci le haksatna tuamtuam maw, lai khawng, citizen khawng ahi zong, bang khawng ahi zong, lai gina ngah, va ngah tuan lo. Tua kawmkal le a tuamtuam zu khawng va dawn, ahih kei leh innkuan sung khawng a nupa kitawng mate, thongtung ci khawng. Tua dan neuneu te criminal neite hi tuak zaw deuh maw. A tung lama message i nutsiat khak a om hiam, en to kik pak ni maw. Mamang Sia Kim bel na thugente na ngai den ing. Thu tampi na ngah lo ing, lungdam e. Muamuan hi le kilawm maw, muh lo sawt ci maw. Dotna kician, na YouTube ah na video thak ding na ngak khinkhian aw, lungdam lua. Tuni pen den lo lam ciang, nitak lam ciang thuat zo panin ci ei maw. Tu ta dih lawlaw se zum khat va ngak lai phot ing ei. Sia Ken khat ong dong, ok, den a pen dong khin ta tua. Tua le den tun dong khin ta ci leng. A nuai ah Anthony Pa Lian in a thupi lua ci, lungdam lua. Kawlgam thu nang muh dan ong gen ve Sia Kim Pu. Kawlgam thu maw, bangci dan a za nuam na hia? Khatna, ama thu i cih pen eima i zaknop danin sai maw. Gentehna in ama tawlanzi a kihel khinte bangin e, Min Aung Hlaing pen a tuk loh phamawh, a sihmang loh phamawh cih sudawng neih kul e. Min Aung Hlaing pen a bei kul. Tua pen tawlanzite a gamtangte dinga. Tawlanzi a gamtang lote dinga bel a PDF ahi zong, Min Aung Hlaing zong a nih vua thautawi hong hi ding ci o. Tua hi le tua tegel a nih a zo zo zong pen thautawi mang hi ding. Tua pen Kawlgam ah democracy taktak pen om ngei nai lo hi ve. Tua hi ciangin tua pen Kawlgam a ding a bel haksatna tampi tak om veve. Kua kua in a zo zong haksatna om maw. Tua lo tu laitak a ding a bel a blow to the PDF a kici pen bel bang hiam cih leh, PDF, Shan gam a PDF te bang hi leh tun NUG nuai a om nuam nawn lo maw pawlkhatte. NUG nuai a om nuam nawn lo, tua banah Shan gam ahi, Shan gam mah ahi, Kukan ne a te maw. Kukan ne a te le khatna Kukan te zong pen amau nam nih pha. Kukan te nam nih pha in khat pen Sen tawh, Sen i thaupan Kukan te khat le khat pen Min Aung Hlaing tawh kibawl Kukan te om in, tua Min Aung Hlaing tawh kibawl Kukan te pen amau leitungah scam kici ngiat maw, scam. Mi khawng bangci dia mel hoih hong kineihsak in a, tua ciangah Hey honey, na dam maw, bang nia ci cin, tua cianga mite lungdamsak mahmah in, tua cianga video record ina, ken na video te record kai maw, hia taka na mu na ci na video khong record in tua teng lak kik ina, tua cianga ransom kici maw, ransom ngen. Hih video te pen ka khah ding na ut kei a le maw, dollar 1000 hong khak o, dollar 5000 khak o ci dante. Tuate pen tua Kokangte gamah, a diaka Kokang hih BGF te a sem, Min Aung Hlaing tawh sem khawm Kokangte maw, Laukkai, a diaka Laukkai, Shanpi Laukkai a maw, tuate pen a minthang mahmah, Lao khong, Vietnam khong nangin a yong khuai nei e. Tua pen scam, leitungah scam minthang mahmah. Tuate bel lawlawse tun amau cimawh tam. Tua pen nam khat. Tua lo Kokang dang khat pen tua Three Brother i cihte maw, tua Kokangte pen MNDAA hiam maw? MNDAA hi na, a min uh bel Myanmar Democratic bang nia hi in maw, a hiang a, a huampi a, a mi pen Kokangte i zau Sen. Han Chinese kici amau pen Senpi nam khat. Han minamte maw, Senpi Mandarin pau Han minamte. Hi na tua Kokangte pen lawlawse Lashio dong lai ve. Sente huhna tawh maw, drone hoih pipi tawm ta nam tampi tawh Lashio dong lai na Laukkai, mun tawmtawmte a bang hileh kido lo liang a letmiau ziazia. Tua pana tawlanzi ci pen 2023 ciangciang pen tawlanzi ci pen bangmah pi hi lo e. Ang 2024 10/27 operation ci ong om khit ciang a tawlanzi nasia mahmah tawh kibang. A ya taktak a tuate pen bang a kizang hiam cih leh Sente i uikhawi ahi ve tua Kokangte maw. Gen se leng Sente uikhawi hi na. Min Aung Hlaing in pen Russia bekbek a ku ina Sen a ku nuam lo. Tua pen Sen a ku lo le Sente na a bangci leng a nak a awk luat khak ding lau ai cianga maw, Sen a ku nuam napi na hianga a ku ngawh ngam lo. A hianga tua Kokangte le Three Brother bang nia te deihtaka ong dian khit pen Min Aung Hlaing in pen Sente a ku nop loh hang kingah nawn kei ci na tua pen Senpi Xi Jinping kiang na ngen hi dek cuai lo. Pi ne khat i nuai ah kiu ming ngah, ei Kawlgam tawh ne sa dah maw. Tua nuai ah va khuk din liang ci mai ni, khuk din ci cianga deihtaka va ma et phei ta a va hang bang Lashio tuk a mite tampi tak letmiau ziazia ci tua pan a lungbuai dikdek, tua pan a ang thung piang. Ai tun tua thu teng kikhel bialbial kawikawi na. Tun tua Lashio a teng pai Kokang teng iat mah. Lashio a teng pai Kokang teng iat pan tun bangci dia ceasefire kici maw. Bang kici a pikhat ya se yi kici ya. Kido nawn lo ding ci idea khong thok nem num uh e. Tua ci tua pen tawlanzi te dinga fai tua zap ya Senpi lo lo ci phot ni. Ok, Darpi. US ah van man khang ding lam en nang na um hiam? A khang ding hi na. A ya tua Canada tawh kisai bel khang ding, Canada pan hong paite bel nong khang zaw ding maw. A hang ina tariff cina hong lut cianga 25% kilak bei cianga khang ding. Tua pen ahi hang Mexico lian tawh bang hi level 25% mah a kinuai sawm hi na Mexico tawh kisai pen. Tun tua pen dok kik phot, bang hang hiam cih leh Mexico te tawh a kiho ciang ua kiho thei ina Mexico te ina US te deih dana nesa ta a galkapte uh 10,000 val guang ding. Tua sung kha khat sung en phot ding maw. Tua ciang kha khat khit cianga kikum kik ding uh ci. Ok, tua lo. Thawng No ina Zomite kithutuah lohna a hang nam thum ong gen sak ve. A hang nam thum. A hang tampi khat om khan ci na hianga khatna Zomite pen a kithutuak lo lua hi lo. I kim i pam ah ama na khempeuh pen leitung pen kidemna hi na. I kim i pam huzap zong om thei. Tua khit ciang a hang dang khat hi leh Kawlgam i thupiahtana om laitaka Kawlgam a cini zong om thei. Khatna bang om ci le Zomi i cih cianga a golzaw umbrella i le Zosuan khempeuh kigen ina tua Zosuan khempeuh lakah nidanga Lusei i cihte maw Mizote. Mizote pen amau default, de facto language kici a lengua maw. Amau pau pen Zosuante dinga common language hong piang kei e, official pian khat a. Kuama gen lohsa tun US a pen English pen default language ai ve. Tua dana official mel lopi khat ma Mizo pau pen pau thupi piang ina tua pen Kawlgam lamah pau thupi nihna ding kidem hi ve. Tua pau thupi nihna ding kidem la, nidang in ah ni vun hun ahih leh pen Laizo pau kizang. A hiang tun Laizo hunte bei, hun bei in ah Khalkha hun hong tung pian ken, Khalkhate in deihtak hong hanciam in. Tua Khalkhate tawh kidemna sungah piatana tampi tak om, tua pen tu laitak dinmun hi leh a munmun a Khalkhate in mun lai cia tua pen i nan kik cianga Khalkhate in i sanggamte tampi tak khemsang koihsak maw. Laiholh pawl in, Laiholh pawl in sanggamte tampi tak khemsang koihsak, tua khat, tua pen Zomite dei kithuthawh taih thei lohna, Khalkhate a dikdik a Laiholh, Laiholh i naingan yi, Lairam i naingan yi tua cem khat hong hat ai ve. Tua hanga Zomite i haksatna tua pen nam khat. Tua lo Kawlgam nui u ai kei leh ana teng hong kipat lai-a i Zomite dinmun pen bang hiam cih leh Zomite a ding a naingan yi ah i makaipi a i neih mi khempeuh a kizahtak pen Pu Cin San Thang hi in ah amah la hong nusia ta. Hong nusiat mah hi leh la amah zong teek ta. Amah hun hong bei kei pian ta in ah Zomite in amah laih ding mi gina i neih loh laitak hong suak in tua naingan yi lamah tua. Tua lo naingan yi ahi lo sociologist ci ni maw, pastor lai, evangelist maw, pastor lai lah hi, events lamah lah a hat, sociologist mi tawh kizop lamah hat, Doctor Do Kham hong nusiat diak ciang Pu Cin San Thang i a kum tam le Doctor Do Kham hong nusiat ci khawng. Tuate pawl pen Zomite dinga namdang khat supna nam khat maw. Tua in tua teng lian tawh Zomi movement pen a cimawh bian laitak le NLD hat laitaka piahtana hong pian cianga ko Zogam sung pen Zomi movement ci le NLD pen kimudah kha naingan yi a ya maw. Naingan yi hanga a kimudah lo bing pen kimudah kha tua dinmun laitaka hi piahtana hong pian cianga Zomite kithutuak thei lo. Tua a hang nih gen ni. Tua lo no muna hang tuamtuam om in cin maw. Ok, tua bel Thawngno, Thawngno i dotna thum lak a ning dawng ci pong ni. Ai zong na thukim kei vua le la no i deih danin na gual kik vua maw. Biakhup Sunday law thoh ci khat za veng aw hi mahna Sunday law ci tawh kisai pen Sunday law zong hi na hianga US a pen Sunday law kici masa lian lo in ah bang kici hiam cih leh Christian Sabbath kici. Tua Christian Sabbath pen tua pen labor law tawh kigawm khawm in ah Sunday ni na sep loh ding cih tua pen Project 25, 2025 project sungah om maw. Tua tawh kisai mailam ah video a lem le zong video a cing zaw in a gen sawm ni na. Tua pen executive order a pa khin maw pa nai lo tua cian lian kingin tua bel Sunday law zong kici thei. Tua lo labor special Christian Sabbath zong kici maw. A bang dan e kikhel ding tua bel tel keng ei. Tua lo hi taka Peter Lian MP dotna pen bang hiam cih leh Zomite kihel ci leng bang hang amau kiciahsak ai tam Sia Kim. Khatna hi taka Trump i idea, Trump i immigration crackdown ci ni maw. Trump i immigration pen cian mahmah. Trump immigration pen cian mahmah in ah bangzah taka cian hiam cih leh, a sia in gen sia leng maw, a siatna gen le hang in ah. A siatna. Amah pen anti-immigrant pian e. A bai a gen leng. Tua cianga gentehna in tun UK bang hi leh, United Kingdom bang hi leh, London bekbek a Muslim pen mi nga khat, sorry, mi guk a nih. London sungah mi guk a nih dektak. Khat val nih. Bang hang cih leh million 4 khawng lakah amau million 1 le lang bang pen Muslim te ve London ah. Tua ciang London မြို့တော်ဝန် pen Muslim. Tua mah banga မြို့တော်ဝန် taktak ahi lo မြို့တော်ဝန် hon khat bang Muslim ahi ve mah UK gamah. Cih cianga bang hiam cih leh tua dan idea pen hih Mikang ten, Mikang nationalist ten maw, deih lo. A diaka tua bang khi pen US ah a pian ding deih lo. Tua ciang tua a deih lo ten pen Muslim bek mudah lo in ah immigrant namdangte deih masa lo. Tua idea zong tampi tak pha maw. A hiang tua tok tua bangte pawl pen ki-atkhia lela lo e. Tuate pawl ki-atkhia lela lo maw. A huampi a tua Mexico khawng pana, ai kei leh Latin America pana hong hon lut, hong hon lutte pawl pen nuai theih nadingah bang hiam cih leh, nesat pan nang gate lopi pan na lut leh, tua pen nang pen illegal a lut na hi ciang nang pen thukham a palsat mah hi veve. Tua bangte pen puak kik ding a ci hi ziau Trump a bel maw, mai mahmah lel. President tang dangte nong puak kik e. President khempeuh lakah tam a puak kik penpen Obama. Bang hang hiam cih leh amau Democrat te hi na. Democrat te hun a mi US min, US min nak zot lua. Tua ciang Obama hun a kitam puakpih kik pen. Tua lo dotna dang om la khai khai hiam? Paupik bual na min a sia ki maw, interest rate bang ciang hong pai ding hiam hong gen o. Interest rate pen koici pai ding cih bel kigen thei lian lo. Tua gentehna in interest rate pen koici bang a om hiam cih leh interest rate pen a huampi a i theih ding a, sipuai a buai gawp loh nading a interest rate ki control maw. Summet, interest rate cih ciang a summet hi na. Tua summet a bulpi summet pen Federal Reserve Central Bank ten kem len. Tua Central Bank ten len in a Central Bank ten a seppih, a seppih taktak lian pen sum le paite, amau seppih taktak lian pen sum le paite maw, gam sung sipuai pen a kisiat gawp loh nading a hi na hi na. US sipuai pen tua ngen a bat leh khep gawp sawm lo pian khat nunga gen ahi ve ua. Ahi zong sipuai pen, sipuai tungtawn amau kisa masak dan a khep khiam ding, khat le khan ding, tua pen amau na sep hi na. Canada te bang lian bang gentehna gen pak leng Canada te bang hi leh US tawh tua tariff kici na a khawn maw. US tawh sipuai ka bawl ciang ua khawn kilak tawh kisai ah Canada 25%. Canada nung US te a zu te khawng maw, tua bang a hih pah lian ahi ciang a sipuai buai lian ding ahi ciang a ci na. Canada te bangin interest rate emergency a interest rate khiam. US a bel tua dan khiam tam bel gen thei khang. Ahi a genna ciang ua bel tukum pen tampi tak khiam lo ding pian khat a gen maw. Ahi zong tua pen khuahun zui a amau en en ding in a khuahun zui a hong gelgel ding uh. Tua pen president te thuneihna zong pa, president te na amau nuai ah mi a tel uh. Central Bank ah a lian pen ding tu laitak pen Jerome Powell maw. Tua le tua Central Bank i ban tuamtuam i president te amau kum khat a 10 vei tang bang meeting nei uh ahi ve, tua pen March kha, May kha ciang meeting nei kik ding uh. Tun Kawlgam ki-ukna kum 4 cingta, koici nong vaihawm kik uh tam? Kum 4 cingta koici nong vaihawm uh tam? Kawlgam bel aw, Kawlgam bel a hamsia hi hang ci mai pong ni. Bangbang hi leh, gam sung pen koici koici a vaihawm uh zong a, a sia khin hi maw. Themcik hoih toh nading pen sawtpi a lai ve. 88 kum a Kawlgam a mi a 10,000 lom a kikap lum ahi ve, thautang tawh. Lampi tunga paite pen tapei mau, cawngtate maw, sangnaupangte tampi tak kikap lum ahi ve. Tua pen 88. Tua pan a damdam hong pai tawn 96 khawng a mite sam kei in a meeting khawng hi la khan bawl kei pong ahi ve. Bangmah pi hi tuan lo. Tua damdam hong pai tawn 2008 pan a a hoih zaw deuh vaihawm ni ci-in a constitution hong bawl thak kei in a galkapte thongkiat loh nading, galkapte thuneihna a bei loh nading, galkapte tua ci loh nading, galkapte gilbet matun loh nading, galkapte a sihmang loh nading, a kikhailup loh nading. Tua constitution sungah khava a hong bawl uh in tua tawh democracy hong bawl nangin uh pen lau veve uh ciang aana teng kik hi ven. Ka gen nopna 88 a piahtana pen 2015 khawng ciang a nuam pan ahi ve. Tun tua 21 a piahtana pen thakhat hong nuam pak lo ding a mailam pen. Tun Lasu khawng a tuk khit, tun Lasu ah, Lasu pen Kokang ten tun May kha le June kha ma limlim a, a mi a buppi uh a Kokang galkapte pusuak dingin a Min Aung Hlaing tabete ap kik ding. Tua pen tua ceasefire maw. Tua bek zong lo Lasu bek lo Tawngpai lama, Sianpi Tawngpai lama PDF te zong amau zong pen a gam sunga a kipuahpihpihte uh pen Min Aung Hlaing tawh ceasefire bawl ahih ciang amau zong pen amau tawn nop dan a tawng nuam, amau dian nop dan a diang nuam ahih ciang a tun amau zong pen NUG nuai a ut nawn lo maw PDF te nangin. In tua ciang Kawlgam sung pen a hoih lua cih bang om lo, Tedim khawng lak ding cih khawng zong a lawp tampi tak na om mah ding maw. A yang Tedim la, la dingin a gentehna inn 50 kat beh hen la, gentehna mi 20 bekbek si le zong tua nuntaknate pen kila kik thei lo e. Tua ciang a ei nam neute a ding a bel i khuapite miuh teng kici a, miuh teng puai cih bel a thupi mahmah ding tawh kibang a hiang. Tun Lasu bang mi bangzah si uh, Lasu a dona. Galkapte bangzah si, galkapte bel hehpih kei phot ni. Lawlaw se amau mi nam bup a dinga mi hoih lote suk phot ni. Tua le tua mi hoih i cih PDF te, ahih kei leh Laukaite, ahih kei leh hih banga Kokangte, ahih kei leh Ta'angte, ahih kei leh AA te, Lashio lak nading mi bangzah si. Tua pen tun baihno taka ap kik. Tua ciah tua bang bilbial pen a piang kawikawi ut ut a na piang ahih ciah maw. Tua tungtawn a ngaihsun ding hi leng pen Kawlgam tawh kisai bel vaisa mahmah cih ciang gen thei hang, tua lo no na mit khau a na bawl tawm vo maw. Sia Suan Kim aw, nang bel Zomite a dinga itna nei hi teh, lungdam lua ei. Khaipi Falam ah kiman ki-apte thu nang muhdan, sanggamte khat kihel kha a bangci dan in kikoih. Media a kidawkte bel themkhat hoih zaw den. Mi a tamzaw media kidawkte themkhat hoih. Bang hangin hi ciah media kidawk ciangah pen attention ngah zaw maw. Media kidente na sanggampa bang a Facebook media khawng kidawk le ka sanggampa koi a om hiam cih pen tua pen hoih zaw deuh. Media kidawk mel lo kimante pen upmawh lo a tuahsia thei. Bang hang hiam cih leh thau kido in a, amah hih dan a gal kidona sungah tua Geneva Convention kici leitung buppi kipawlna POW kici maw, prisoner of war kici tuate pen maw, gal kidona hang a thongkia mite. Tuate pen a tamzaw leitung history kibawlsia pahpah e. Tuate kibawlsia pahpah, pawlkhatte kithat lum maw. En, tua banga kihi ahih cianga tua tungtawn a en ding hi leng bang om hiam cih leh, i ngaihsut theih ding bang om hiam cih leh, tua bang mite pen media kidawkte pen a tamzaw kihehpih zaw deuh veve. Gentehna tun Hamas te na ngen in zong a mi matte bang, a nungakte bang buanbuan hi te napi na hiang va that sam lo e. Tua ciah Hamas te na ngen in, Hamas te sa gilo zaw deuh pian bel CNF te gilo zaw maw, bang ciah Zomite bel bangci dia hong simmawh bawl nuam mahmah. Miuh teng taih puai, Tedim teng ding cih tawh kisai mipite opinion dong dih ni ei. Tedim le Hakha khawng cian lai in ah Thantlang pen a langzan khin. Falam zong Thantlang le Falam bel a zandan kisun pian maw, i muh theih ciang. Tedim pen tun pastor-te khawng zong mawhpuak a kinei kei in ah sum kidong pian kei ta ci leng maw. Tedim le Hakha cian lai e. Kawlgam ngaihsun sa in ah comment hong pia vo le, Kawlgam tawh kisai lamte. Tedim teng pai ding vai, kikum ding e guai, Tedim teng pai ding vai. Hakha zong tun nau song do, Hakha zong pa ding e maw. Ahi hanga Khalkhate tu ciangciang bel Khalkha pen nasia taka kinuai nai lo. Tu ciangciang Khalkha pen na kinuai nai lo. Tedim bel khatvei kinuai, khatvei kinuai, awngmian nai lo deuh maw. Sia, Tedim miuh teng le Zomi ta ding bang a phattuamna om? Zomi ta ding a phattuamna maw? Tedim ah a tawm pen galkapte om nawn lo ding. Tua ciang. Tua lo Kawl in ah, Min Aung Hlaing in ah galvanleng tawm nei ahih ciang tua tawm a neihte tawh Falam a kap dan ang kap ding. Tua lo a met luatna bangmah pi om kei. Kawlgam, Tedim a kiteng ciang Kawlgam bangmah thi nai lo. Kawlgam a mi tan 50 om laka Tedim a mi a 10,000 lom bek om maw. Tua ciang bangmah pi bel metna om kei, ahi hanga muhdan etdan a tuamtuam hi in. Hih dan hun ah ut bangbang a tat hun. Aung San in ah democracy cih pen simeh kanmeh mahohbu ci kei in ah, ahi hanga tu laitak democracy deih hun hi in ah, democracy deih hun kal a pen simeh kanmeh, ut dandan, thautawite i deih dandan a gamtat hun. Lungkim phat kei vua le, awi phat kei vua le, va pai in, va vau in, va man in, va sat in, va kap lum in cihte pawl tua bang hun. Tua pen mi khempeuh galkap, Kawl galkapte zong, Tainta galkapte zong tua mah hi uh. ahi vive uh hi. Gam sikan hi law and order a omna deuh a bel tuate phadawm maw. Tua lote bel tua dante tam mahmah. Luaikaw Operation 11/11 cite pawl. Tua cianga 10/27, nungkuma minthang penpen 10/27 hin. 10/27 a thauvui hau penpen, thautang hau penpen Kukante ahi ve. Kukante thauvui thautang hau pen hin tun tuate hong khawl ahi ve maw. Bang hang khawl hiam cih leh Kawlgam sungah chess kimawl pen Sente ahi ve. Min Aung Hlaing bel amah si loh nading a zong hi lel e, amah bel maw. Min Aung Hlaing hanciam pen amah si lo ding cih ciang hi lel in ah. Tua lo Kawlgam a kimawl pen Sente hi in ah. I phawk theih ding pen US te Kawlgam ah kimawl lo. Tua lian pen ahi ve. Nidang a tawlanzi kiget kipat masak lama na zang ei dih ve teh, Dr. Sasa te khawng gen kei. R2P i cihcihte tun koi ah R2P om ahi a? US in hong panpih ding i cihcihte tun koi ah US te om ahi a? US hong panpih gen loh, US ten panpih i cih cianga pen galvan sik cihna hi in ah. Israel cih khawng, Ukraine cih khawng US in panpih ahi ve, tua pen galvan a billion a khak ahi ve. Kawlgam ah galvan ding piang a lutawl zong pia lo. A piak sunsun humanitarian cih in ah galtaite le cimawhte huh nadinga piak sunsun teng zong tua zong tun Trump in khak sawnsawn. Tua ciang cinopna a baih a mi kim in tel nuam peuhpeuh in tel theih ding pen Kawlgam ah pen nitumna lamteng kimawl lo. Kawlgam ah kimawl pen Sente bek kimawl. Sente le tua cianga mipite pen huhna tawh kalsuang ding hi leng mipite pen huh ding om lo. Huhna a ngah het lo mipite ve Kawlgam maw. Tua hanga tua laitak dihdih a Tedim tengpaih cihte pawl. Tengpaih zo leng zong bangzah bangmapi phattuam luatna om lo, mehna om lo. Tengpaih zawh lohna khat om leh tua tengpaih dinga kithawi khangnote, Zomi khangnote liamna baina tuak le tua zong tampi tak man maw. Sihna tuak le tua pen kuaman nuntakna la pia kik thei lo. Vaisa mahmah pen zong tua pen a poi penpen in a teng ding ten teng a kingapa teng lele tua bang mau thu in a hiang. Tawlanzi hunah sime kanme i cih sam hanga biaknate kiangah sumdong cih pen tua pen terrorist te ngamtat dan ahi ve taktak a tua bel maw. Democracy deih tenah biakna ah sum kidong lo. Bang hang hiam cih leh biakna le nainganyi pen khenhak mahmah napi in a kikhen ahi ve. Biakna i nainganyi pen maw. Biakna le nainganyi pen mi khat in a nih a semkhawm thei. Piahtana lo. A hiang tua biakna issue le nainganyi issue kigawm lo. Tua cianga tua khat pen khensiam kisam. A diakah gam khangto mun khempeuh ah church and state kikhen ahi ve. England in gawm pian melhmolh in a hiang England in a gawm hang zong tampi tak phadawm. Kawlte i gawm dan hi lo maw. Tua ciang gam democracy i cihcih leh tulaitak ka Tedim teng nadinga biakna siate kianga sum donsak cihte pawl. A taktaka a baih a gen ding leh teh tua biakna siate pen thang a siah na hi ve ua. Tua ciang biakna siate kianga sum va dongsak cih ciang biakna siate sang. Amau pen deih lo pen thangzak a awk thei lua e. Siate zong mihing a panpih uh om ding e, hon khat in Min Aung Hlaing cimtak mahmah cianga suahtak theih nading cia panpih nuam mahmah ding. Hon khat in a panpih nopsam hanga bang lo khat tuak kha leng cia kampau ngam lo tampi tak om e. Tua hi ciah tua pen panpih nop khempeuh gam sungah a tua siate pen gam sungah tai nuam kei hi lian sam lo hi cianga. Ahi gamdang supporter te ciangciang i panpih dan nam pen tua pen a phadawm te ahi ve. Tua lo Siate kiangah va don kei bel siate dingah thangzak hoih mahmah hi, lauhuai mahmah maw, siate ding lauhuai. Tua na huampi a i tel ding pen bang thupi om hiam cih leh, tawlanzi i cih cianga baih lo, hanciam bel hanciam kul. A hanciam ten hanciam ngeungeu ding. ZRA i cih zong tawlanzi, PDF i cih zong tawlanzi. A taktak a bel PDF i cih pen bang hiam cih leh a patna pen mipite a dal ding cihna hi ve maw. PDF, People Defence Forces hi na. Tua pen PDF a cih limlim pen tawlanzi hi lo, a kipat pan maw. A yang tun tua PDF pen defence i cih pen revolution hi lo. Tua ciangah i kammal telte le i gamsung movement pen kilehbulh gawp e. Bang hang hiam cih leh gamsung sia lua i ciangah defence a cih pen revolution hi lo. Defence a cih ciangah People Defence Forces. Miten simmawhna khat bang lo khat om ciangah tua pen a dal ding cihna.